Häerzlech wëllkomm zu enger neier Trailer Reaction. Ech hunn den Teenage Mutant Ninja Turtles Film derbäi, also Trailer derbäi. An ech hu mer, den Trailer hunn ech mer bis elo opgespuert, dat heescht ech hu elo wierklech nach näischt gesinn. Ech hunn de Look hunn ech schonn eng Kéier kuerz ugerass gesinn, dat heescht kann een sech natierlech net komplett virun Spoilere schützen. Also wat heescht Spoiler, et huet een halt eng Kéier gesinn a wat fir engem Stil dat Ganzt sollt sinn. An dat huet mech, den éischten Abléck huet mech schonn e bëssen un Into the Spider-Verse erënnert. An wat ech och scho gesinn hunn, sinn déi, waren esou esou Posts, wat fir Schauspiller mat derbäi sinn. An ech hu lo grad IMDb op, fir mer se eng Kéier fir den Aen ze halen. An dat muss een einfach mol soen, mir hunn e Paul Rudd derbäi, mir hunn en Jackie Chan derbäi, mir hunn e Seth Rogen derbäi, John Cena, Ice Cube, Post Malone, Also do si jo awer, also do si jo awer divers bekannte Leit derbäi. Ob se dat elo synchronspriecherméisseg alleguerte ganz gutt hikréien, ass sief elo mol dohigestallt, awer dat ass awer scho mol eng zimlech Uso. Mee ja, ähm, kuerz äh, Anekdot zu mir, wat, also Teenage Mutant Ninja Turtles ass, hunn ech ëmmer d'Gefill, bei verschiddene Leit ass et esou e riseg, riseg grousst Thema. Ähm, muss ech elo éierlech soen, fillen ech elo net ganz esou. Also ech hunn deemools äh, esou D'Cartoon-Serie hunn ech deemools als Kand gär gekuckt, awer et huet net, et, et huet net dee Stellewäert, wéi et bei aneren, bei anere Leit huet. Ech fannen, ech hunn d'Gefill, do sinn aner Leit, déi si vill méi krass involvéiert an dat Thema. Dat heescht, dowéinst kucken ech mer dat Ganzt och elo relativ distanzéiert un, well déi, déi Michael Bay Turtles waren, also dat, dat huet mech souwisou net gecatcht. Also dat war, dat hunn ech wierklech Nee, war net esou gäil. Bon, ok, looss eis einfach mol direkt eragoen. Ah, also Stil, Stil ass scho mol gäil. Oh ja, uh, oh, dach, dat do gefält mer zwar scho saugutt. Ech fannen souwisou dee ganzen Into the Spider-Verse Stil, deen huet, hm, ja, deen huet eppes u sech. Ech denken, dat wäert verdammt gutt alteren. Stop talking, you're ruining my concentration. You're fine, chill. He's gonna die. Ah, cool, dat gefält mer schon alles gutt. Also dat heescht, mir hunn hei, äh, dat heescht, mir hunn hei Turtles, déi nach zimmlech jonk sinn. Dat heescht, mir wäerten se jo wahrscheinlech dann an hirer Ausbildung gesinn, dat heescht, wéi si dann zu deene krassen Turtles ginn. An jo, fannen ech ass eng eng cool Approche. Ech hat schon eng Kéier eng eng kleng Diskussioun mat engem doriwwer, wou och een net esou ganz begeeschtert war, well e gesot huet, ah dat trëfft e vläit net esou ganz, do huet e vläit net esou Bock drop se am Jonken ze gesinn. Mee wahrscheinlech léisst dat awer hei d'Dieren op fir eng nei Zilgrupp, also fir erëm eng jonk Zilgrupp. An dat do mécht vläit och d'Dier op, fir d'Franchise erëm e bësse besser duerstellen ze loossen, well iergendwéi dat, wat een an der Lescht sou un Spiller a Serien an esou vun hinne kritt huet, war och ni gefillt fir déi breet Mass do. An dowéinst fannen ech Stil, deen se elo wielen, mega gäil. D'Musek passt scho mol mega gutt an ech si mol gespaant. Kucke mer mol weider. Ja och mat den FPSen spillen ass och ass ass och ganz ganz cool, ganz cool geléist. So you were baby turtles who made contact with mystery goo. Well, we prefer the term ooze, but yeah. It's like more like it's just It, nicer. it, it rolls off the tongue better, yeah. Ooze. It's nice, right? It's ooze. Ey, gefällt mer scho mega gutt. Dat gefällt mer wierklech mega gutt. Ähm, ech denken dat do kann wierklech eppes ginn fir fir d'Franchise komplett opzebauen. Also dat ass wierklech eppes souwisou och deen, wéi eben Into the Spider-Verse freen ech mech och elo mega krass op den zweeten Deel. Dat ass einfach eng en anert eng en anert eng aner Aart a Weis Geschichten ze erzielen. Dat ass, ech fannen dat wat och ëmmer den Animatiounsfilm lo mol eng Zäitche war, dat kann och dat dote ginn, deen bësse Cell-Shading Look an da mat den FPSe spillen, dat heescht dass dass d'Charakteren Jo, dass den Hannergrond an enger anerer Framerate leeft wéi wéi d'Charakteren an dann domadder mat mat sou Comic-Stile gespillt gëtt, fannen ech ganz ganz cool. Ech hat lo eng Kéier kuerz geduet, ob een se net grad am Erwuessenen och eng Kéier gesinn huet. Mussen eng Kéier kuerz era kucken. Kann och sinn, dass ech mech täuschen. An jo, do kéint, also do kéinte jo Filmer kommen, wat dat Ganzt wäit, wäit spënne kann. An dat ass, nee, do sinn se och nach jonk. Nee, nee, war näischt. Jo, einfach, dat si jo déi Saachen, dat si jo alles, déi, dat ass jo Bild fir Bild ass jo iergendwéi wonner, wonner, wonnerschéin. An ech denken, dat gëtt en zimlech zäitlose Look, eppes, wat ee laang, laang, laang nach kucke kann. An jo, also mir sinn och elo eigentlech nach net weider vill Antagonisten hu mer nach weider net vill gewise kritt, woubäi een awer scho weess, dass diverser derbäi sinn. An Dat fannen ech och elo net esou schlecht, dass elo de Fokus e bësse méi op d'Turtles geluet gëtt. Ka sinn, dass wahrscheinlech deen nächsten Trailer, dee kënnt, dass mer do e bësse méi zu den Antagon Antagoniste gesinn. Mee jo, se sollen och net ze vill am Trailer verroden. Mee hei eng Kéier en Trailer, dee mer wierklech, wierklech zouseet, wou ech richteg Bock hunn. Dat ass jo och, dofir soll jo och den Trailer e bëssen do sinn, ne? Einfach engem Loscht maachen, engem Loscht maachen op dat, wat kënnt an Stilistesch mat der Musek schéin, wonnerschéin. Dowéint sot mir och gär wat dir vun deem Trailer haalt an ob dir an deem Turtles Thema mega krass dra sidd. Jo, wéi wéi involvéiert dir do dranner sidd oder ob der ob der guer näischt domadder ufänke kënnt. Dat géing mech immens interesséieren, ob et Leit ënnert iech ginn déi soen, wow Turtles ass dat krasst wat et gouf. Jo. Erzielt mer dat gären an dann géing ech soen, da gesi mer eis bei der nächster Trailer Reaction erëm. Ciaoi.